Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi sehari tu hari 3, 28 bulan 6 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak berjalai ke inisiatif nganjung atlet ba sekeda kategori lumba ngau main endur ngulih ke latih serta masuk pekit ba menua luar. Ianya antara pengawak kena nyikap diri napi pekit lumba ngau main Malaysia Sukma 2024 ila. Menteri Nembiak Lumba Ngau Main serta Pemansang Orang Dagang Dato Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah antara lumba ngau main tu nyengkaum lawan pedang. Datuk Seri Abdul Karim Mada tajak lawan pedang Siti Sukan ti enak tentu terbilang di menua tu. Tang Sarawak bisik benar pengarap atlet sukannya oleh nyapai pemujur. Kelimpah harinya sukan air bakal belayar megak patut diangkat labannya ukai sukan ti tampak rita di Sarawak. Tapi kalau dapat niat di hati saya, niat di hati CEO kita, semuanya mesti mempunyai semangat juang yang tinggi. Kerana kita mahu kalau dapat tiap-tiap sukan, tiap-tiap persatuan, tiap-tiap sukan kita dapat deliver emas. Berbaunya Datuk Seri Abdul Karim madah ke bisi sekedak skuad lumba ngomain ti udah nyedia ke diri ngau masuk pekitnya. Dikedak nentu ke skuadnya mengkang nyedia ke diri sida megak dianjung ngau masuk mayu bengkah pekit ba menua tu empu ngau megak menua luar. Ia maksud ke jako tu ba aum pengarang berita pekit Temping Bowling Piala Pasukan Hornbill Sarawak di Kuching ti dekat diatur kena 3 ngagai 9 hari bulan 7 tu. 36 bengkah raban udah netap ke diri ngau masuk pekit tu nyengkaum ari Sabah, Pulau Pinang, Selangor ngau Kuala Lumpur serta Sarawak ti dekat nyadi palan alai ngatur pekitnya. Ngenang perkara bukai, Datuk Seri Abdul Karim ke megak Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Sarawak ngarap ke industri kreatif ke nyengkaum industri muzik TC Jalai oleh diangkat ngagai tikas ke lebih tinggi. Berjakuk buat wong pengarang berita di Kuching, ia madah Sarawak mayuh penyanyi ngau raban muzik TC Jalai ti ngembuan bakat kalai program ke bakat tu oleh mantuk ngangkat kagi bakat sidak ngambil ke industri muzik TC Jalai oleh dikemansang jauh lagi. Ia madah ke program Tok Buskers Challenge 2023 ke diatur RTM Sarawak lalu disukung Upis Menteri nyadi ke siti contoh industri kreatif ti semak berarti rakyat di menua tu. Nyala ia bisik benar pengarap ngau langgur ti manah program Tok Buskers Challenge tu oleh dibaik ngagai tikas bangsa Dudi Arila. Tu saya berharap juga usaha RTM ini dapat diteruskan di masa-masa akan datang, insyaAllah. Kementerian saya, kerajaan negeri juga sentiasa sanggup untuk membantu mana-mana yang dapat kita bantu. Empat raban buskers ngau dua ikut ngati ke diri mujur ngau masuk renggat ke penudi tau ke final Tok Buskers Challenge 2023 kena hari 6 tu. Pekit tu diatur Upis Penabur Menua Sarawak ba Auditorium Piramli Kuching lalu dekat ditabur ke terus ba TV2. Renggat final Tok Buskers Challenge 2023 tu megak uliah di pedak ba laman Facebook RTM Sarawak. Perintah menua udah tembuk mayar pampas 1.2 juta ringgit ngagai orang berawan dari Long Jegan ngau Long Teran di Baram ke Bempu Tanah Pendam ti kena laban projek ngagak tekan air murum. Sapit Menteri ba Upis Premier Sarawak Datuk Gerawat Gala madah ke si Datuk antara 11 raban ke Bempu Tanah Pendam ti kena laban projek ngagak tekan airnya. Ketanda basa ngagai adat ngau orang dulu keliak di Murum, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg udah ngemendar ke pengawak merik pampasnya. Lalu pampasnya udah dibayar kenyau 3 tahun ke udah. Ia maksud ke jakutuk buat pengawak ngintu pendam lama Usun Apau di Kampung Long Jegan B, Tinjar, Baram. Bak pengerami bukai di Kuching, Datuk Gerawat minta raban nembiak ngau masuk pengawak dagang ngambil oleh mantuk ngangkat ke ekonomi dalam menua tu. Ia madah perintah henang merangsang raban nembiak ngau masuk pengawak dagang ti megak nyediaka peluang gawak ngau ura dagang. Perintah megak udah nyediaka mayuh macam bantu ngau sukung ngagai ura dagang hari menua tumpu. Ti dekat cakah bak mayuh macam sektor nyengkaum pemakai ngau air irup. Nyak alai raban nembiak ndak patut berpanggai bak sitik pengawak ajak kena nguliah ke penatai pemisi. Labannya ndak uliah mantuk ngemansang ke ekonomi menua. Ia maksud ke jakutuk bak pengerami berambeh anak miri di Kuching. Projek ngagak jalai Nanga Menuan ngau Nanga Setapus Fasa 1 di Kapit dipejalai ke ngau lancar serta diadang tembuk nak lama lagi. Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Insinyur Aidil Lariwoo, madahka projeknya dia tu udah manggai 93% serta diadang tembuk ba ujung bulan 7 tu. Insinyur Aidil madah udah fasa 1 tembuk, fasa 2 nuju Nanga Setapus dekat berengkah diperjalaika. Jalainya dekat bersambung ngau 10 buah rumah panjai ngau 2 buah sekolah primary. Ia megak terpantup hati ngau gaya pemansang projek serta kualiti projeknya ari bala kontraktor. Udah jalannya tembu ila, servis feri Nanga Menuan Batang Rajang ke dianti-anti orang bak kandang menuanya dekat berengkah beroperasi. Lalu jam ke diatu, servis ferinya agi belatih sebedau tik dibuka ngagai mensia mayuh. Insinyur Aidil maksud kerja kutuk lebuh tik nemuai ngabas projek infrastruktur dibagi menua Kapit. Ia megak bisik ngabas palan tik ulih halai ngagak jematan Nanga Menuan Batang Rajang tik dekat bersambung ngau pasar Kapit ke Nanga Menuan. Ia megak bisik ngabas projek ngagak waterfront Kapit tik ngayan ke pemansang ke cukup manah serta diadang tembuk tumu hari timpuah ke udah diletak. Raban Bansa Tik Merdeka ndak semestia berkawal ngau pemansang ekonomi ngau penatai pemisi ajak. Tang megak bak gaya pengerai tik nyadi tanda pengukur ngagai pemansang bak sitik-sitik Raban Bansa Tik Merdeka. Aram kita sama mendak report pasal pengaupis pengerai menua tik dekat ngangkat ke status pengerai ngelik rakyat di menua pesisir Sarawak. Nyediakan servis pengerai yang kau mengelik menggap bisi pemar kelebih lagi di Sarawak tinggembuan kandang menua ti besai. Belalau ke status pengerai ngelik membiak sekolah ke Semak, rakyat di menua pesisir dengan menua Ulu Sarawak tebal lagi napi penanggul ngelik. Nyalai upis pengerai Sarawak dengan upis ngelik bagi menua udah berjalan ke program Kampung Angkat Pergigian berserimai ngau nyambut 60 tahun Sarawak Merdeka. Ngena perengka mindah kin kituk ti pemandu baru servis ngelik ngagai ndur ti mar di lawak dia tu boleh dipejalai tajak napi mayuh macam penanggul ti endak sama. Dari segi perjalanan lah, okay, dia single road and then bas ni kebetulan dia boleh masuk. Kalau tak kita terpaksa menggunakan portable chair sahajalah. Selain daripada itu kita ada masalah juga dengan kita punya electricity. So bas yang datang ni memang ada kita dah provided dengan generator. Okay, and then dari segi untuk penyampaian maklumat kepada orang kampung jugalah. Sidak ti tahu kena benar iman mulut nyengkau meraban orang ti kurang penatai pemisik, kurang pemfloridaan, kau ngena air ti enak bersih. 21 buah genturan pendiau di serata Sarawak sudah ditukuk dipasuk ke bak dalam program Kampung Angkat Pergigian baru Upis Menteri Pengerai Malaysia. Dan daerah Kampung Pasir Ulu, daerah Lundu ini adalah salah satu daripada 21 kampung angkat pergigian yang dilaksanakan di negeri Sarawak ni. Jadi tujuan kita mengadakan program Kampung Angkat ni adalah untuk meningkatkan penyertaan komuniti dalam penjagaan kesihatan pergigian demi mempertingkatkan tahap kesihatan pergigian komuniti itu sendiri. Program Kampung Angkat Pergigian Tok Siti inisiatif baru kena berjalan ke servis pengerai ngelik ti udah dipun ke Bak Negeri 9 bak tahun 2019 serta dekat dikerembai ngagai serata Malaysia. Kira 100 ikut orang ari Kampung Pasir Ulu Tengah Ngau Ilir bisik datang ngagai program tu ke megah bisik ngatur pekit nyurak pameran Ngau Lica kelimpari berpersa pengerai Ngau Ngelik. Sebagai ketua kampung berterima kasihlah atas kaban dia orang ini untuk memajukan sekali lagi program ini dengan jayanya. Antara panambukai ti dilanggur nor ngatur program Kampung Angkat tu ianya bekanang genturang peniau klinik sekolah primary ngau secondary ngkam di Samarahan, Sibu, Miri, Serikai, Limbang serta Bintulu terdekat ngena 8 buah bas mersa ngelik mindah ken kitu. Pengawal kebangsaan tu megak dekat ngerembai kagi servis ngelik ngagai semua rakyat ngau perengka ti cukup hari bas mersa ngelik mindah ken kitu. Empat ikut pengelicari Fakulti Sains Kognitif ngau Pemansang Mensia Universiti Malaysia Sarawak Unimas mujur ngemansang ke sistem sukong psiko-emosional ungkup pelajar atau ke Psycho-Emotional Support for Students PS4S dikenak mantuk mersa pelajar tik bisik tusut runding. Sistem tu ngundan 20 itik tanya pasal gaya ti ke diasai siku-siku orang. Sistem tu dikemansang pengelicha kanan Sains Kognitif Unimas, Dr. Muhammad Hardiman Barawi begulai enggau pengelicha ke bukai baka Ros Azura Zahid, Dr. Abdul Razak Yahya Saleh Al-Hababi enggau Dr. Wan Norizan Wan Hashim. Dr. Muhammad Hadiman madah ke tiap itik tanyanya deka nentuka pemutus diagnosis ti dikategori nitiah ke skala normal, mimit, jelan nyentuk ke ngagai tikas tusut runding. Kaban psikologi deka meri cara terapi lalu enti meri temu janji enti patut betemu enggau pemesai psikiatri ke beregister. Sistem tu endang mantu kaban psikologi meresa pesakit nur ngulih ke pemutus ti betul kena ngiga cara mutar enggau nentuka bansa ubat ti manah. Tu mega oleh mantu nagang ari tusut runding, salah pengawak ngau gaya runding siku-siku orang. Ia madah ngau pemujur ngemansang ke sistem tu mega ngujung ke sidak boleh midul mas bak pameran ngau pekit inovasi kaunseling antarabangsa ke diatur Gerempung Kaunseling Malaysia Antarabangsa bak tahun sitik tu kemari. Kepemuan sistem tu dikena bak Fakulti Sains Kognitif ngau Pemansang Mensia lalu dilanggur dekat dikerembai ke ngagai serata Unimas ngambil bisik dikena mantu mersa pelajar ti tau bendar berubah bak gaya ulah. Upis Menteri Dagang dalam menua ngau kos penghidup KPDN udah ngemendar ke 1.09 juta liter minyak petrol ngau diesel nyadi ke kuota tambah kena nangkop peminta mensia mayuh maya Aidil Adha tahun tu. Maksud ke perkara tu di Johor, Menteri Dagang dalam menua ngau kos penghidup Dato' Seri Salahuddin Ayub madah ke kuotanya mungkur 311,000 liter petrol RON 95 ngau 783,000 liter diesel ke guna bak palan ti ditapat ke mensia mayuh di serata Malaysia. Pengawaknya megak di pejalai berindik hari pemisi berserimbai ngau Aidil Adha nyentuk ke hari Minggu tu ngujung ke penyampau minyak petrol ngau diesel diadang nambah laban perengka pengangkut ti bertengah ke Jalai Alun megak bertambah laban mensia mayuh ti mulai ke diri ke menua berserimbai ngau pemisinya. KPDN seruran berarti ke isu stok petrol tiap kali musim pengerami ngambil nak nyadi penanggul ngagai pengguna. UPS Menteri megak dekat nentu ke stok petrol ngau diesel datai buat tiap stesen minyak sekali ke di negeri menua pesisir tau ke menua ulu. Nyala yang ngarap ke mensia mayuh ndak irau ati laban stok minyak diesel ngau petrol ndang meruan cukup ke guna semua orang. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Tentukah penerang ngau berita ti amat semina bak portal berita.rtm.gov.my. Engkau tu aku Vanessa Mering, madah ke diri mupuk dulu.